El mito de la caverna en guaraní. Ñamoha'ãngami ñane akãme peteĩ itakuarusu ha ipype yvyporakuéra ojepykua ha ojepokuáva itasãme ipuru'ãso guive, ohechakuaa'ỹ hag̃uáicha hikuái ambue mba'e ndaha'éiva pe itakuarusu rogyke. Ijatukupepekuéra oĩ peteĩ tata ohesapekakuaáva itakuarusu ryepy, ha péva mboyve oĩ peteĩ tape po'i osẽva yvate gotyo. Ñamoha'ãngami ko'ágã oĩha avei tapichakuéra ogueraháva opamba'e ra'ãnga ohasakuévo ikuperupikuéra. Oĩ ogueraháva mymba, ava ha ambueve mba'e ra'ãnga. Ha pe hi'arareñói guive ohecháramo ko'ã ta'ãngamínte, katuete oimo'ãne hikuái umi ta'ãnga ha'eha mba'eteete añeteguáva. Mba'épa oikóne peteĩva ijapytepekuéragui omondoho sapy'árõ ijytasã ha osẽ okápe? Iñepyrũrãme ombohesarasypáne ichupe ndoipokuaáire kuarahy resape. Sa'i sa'ípe ojehesape'a ha oñepyrũta ohechakuaa ta'angareínteha raka'e pe itakuarusúpe ohechávami. Oikũmbýta yvórape oĩha umi mba'e añeteguaitéva. Ha katuete ojevýne itakuarusukuápe ohesape'a hag̃ua iñirũnguérape, omombe'úne ichupekuéra pe ogykére ojehesapéva ta'angareínteha ha okápe oĩha umi mba'e añetéva. Umi iñirũnguéra ndogueroviaichéne ichupe ha ojerekóne tekove tavýrõ, térã ojukaiténe voi hikuái ichupe.